Arrêtez de penser que tous les chiens sont pareils, les labradors. C'est un autre niveau. Vous cherchez le bonheur pur à la maison? Voici votre réponse. Les labradors ne sont pas juste des animaux de compagnie, ils vous font fondre le cœur. Ils adorent les gros câlins, les jeux rigolos et ont les âmes les plus douces. Que ce soit pour jouer à la balle ou pour vous réconforter après une longue journée, les labradors savent toujours comment vous faire sourire. Si vous voulez un meilleur ami loyal, aimant et toujours joyeux, un labrador retriever, c'est la joie familiale à l'état pur.